Słowa jednych leczą rany, innych kłamią na swój temat. Trzecich coś na temat mody, uciekając od imienia, nakładają się bezmyślne. Tworzą stosy niedomówień. Słowa jednych na papierze, ozdobione atramentem, słowa innych poskładane, niczym w kostkę biały obrus, pozostają tak nietknięte. Jeszcze innych słowa nędzą, by nie zostać obojętnym, przed pytaniem się zakręcą, prowokują odpowiedzią, jakby stoją na uboczu. Wyłączają się na chwilę i są ci, dla których słowo ma znaczenie najważniejsze. Ono ma na imię cisza. W ciszy słowo znaczy więcej. Ciszy kamienia, obłędu rzeki, drzew osłupienia, wiatru rozterki, gestu milczenia, mądrości rady, tanich metafor, kropli odbitych z asfaltu twarzy, mgieł przeczesanych, koron na szczytach, zgubionej drogi w wierszach Kamila, rozmów do rana, szkła w brud na stole, zdań rozpoczętych, piórem wyrytych, bez atramentu, sekund na pulsie, godzin w zegarze, dni oczekiwań, czy się pokaże, czy już zostanie zaglęta w duszy, rymem zakończę. Gdzie jesteś? Powiedz. Nie dręcz mnie dłużej. Tęsknoto prawdy. Ciężko coś powiedzieć. Tylko przyjaciel jak ty sam słyszy, co łatwe i ciche. To były szalone dni. Wszystko pachniało jak uśmiech. Letnie ulice, miasto prawie puste. Je vous aime avec toi. Pustynna róża rozkwita powoli. Echo topiąc w muzyce, po zakątkach pustego nieba. Niewidzialną wstęgą łączyła w całość, co początkiem bez końca i tym, co było bez początku. Je vous aime avec toi. Kiedy przypomnisz mi swoje imię, czy będę mógł je zapomnieć. Na brzegu szkła. Kropla krwi. Oddech pustynnej róży. Słońce diamentowym okiem. Nie pozwól mi czekać. Żywa bien avec toi. Na szarym końcu
szarego świata, iluzorycznej przestrzeni cienia, jak w rozpadlinie codziennych rozstań albo powodów na wpół przytomnych, płomień nadziei trzymamy z trwogą. Ciemność rozświetla usta starannie pozakrywane. O oddech tłumaczy się nieczytelnie, że to już było, ale dlaczego? Zwykłe pytanie. Odpowiedź pierwej, zanim się stanie w zderzeniu w szeregu zdarzeń, prawie logicznych, znakiem na ścianie, uśmiech pod płaszczem i płacz z tęsknotą. Czy jeszcze kiedyś zabłądzi czasem? Położy prawdzie dłoń na ramieniu. Czy kiedyś stanie przy oknie w słońca promieniu? Po drugiej stronie lustrzanej twarzy czas się zatrzymał krótkim oddechem. Co było wczoraj? Poszło w niepamięć. Przyszłość rysuje szare pejzaże. Godziny mylą się po przekątnej. Zegar ustawił drogę. Wskazówek. Wzrok podniesiony wróży niechybnie za zmianą zmianę. Zdołał z lustra wyrwać tęsknotę. Kto się rozliczył choćby w połowie? W szarej szufladzie pożółkłe kartki, paradoksalnie. Twarz na podpórce drewnianych dłoni. Dawno umarła, chociaż źrenice dają znak życia. Pęknięte lustro jest tego znakiem. Za późno. Jedni, inni już pora, a jeszcze inni to bez znaczenia. Po drugiej stronie lustrzanej twarzy życie nie kończy się, lecz zaczyna. Życie to sen, piasek w klepsydrze. Przez łzy, szmitka na lustrze, teatr dwóch słów, uścisk bez rąk, refren ten sam, taneczny krąg dopóki trwa, na szczycie staniesz, krzykniesz do świata, jesteś jak sen. Chcę przespać cię na tafli dnia, spokojnej tak, że ani drgnie. W sekundzie czas zerwał swą smycz. Klepsydrę zrzucił. Rzuciło mur. Każde ziaren na wietrze był. Życie to sen. Wierzysz czy nie?
Jedni odchodzą, przychodzą drudzy. Taki przystanek. Nikt nie wie czemu. Służyć ma chwilę. Nawet ci, którym wiedzy dodało jej własne życie. I ci, co wiedzy nie wiedzą wcale. I ci, co istnienia nie doświadczyli. I ci, co istnienie dali w ofierze. I nawet jeśli w kartę historii wpisali imię prawdy lub fałszem porządek rzeczy, nikt nie jest w stanie zmienić, tym bardziej prostą odpowiedź. Dać na pytanie, dlaczego właśnie na ów przystanek padło zadanie. Oddech. Światło na końcu korytarza. Schowane przed strachem. Rytmiczne słowa. Odbite. Tracą na sile. Za każdym razem inne. Gesty złożone w przestrzeń. Jak skrzydła motyla. Cieniem zmieniają wartość. Dla kilku spojrzeń w pamięci pozostają ku niepamiętaniu. Bo tak bywa. Starzec schylony czasem poprzysiąg na swe imię niepotrzebnie. Ślad na dłoni mówi więcej niż jedno zdanie. Proste. Niezłożone. Czyste. Niesplamione, żłobione łzą strumieniem. Płytki oddech, potem cisza i wiersz. Bez zakończenia. To nic, że nic się nie udało i racja odeszła na palca. To nic. Tak pewnie zwyczajnie być miało. W odpowiedź wpisana jest strata. To nic, że nic się nie udało. Pewność nie bywa czasem. Ten jest, chociaż go nie ma. Jest grą, gdzieś poza życia nawiasem. To nic, że kostki domina w sprzeczności. Bywa tak, nie wiedzieć czemu. Jest żal, że cię tu nie ma. Nie powiem tobie. Nie powiem o tobie. Chromi z urojeń.
na deskach teatralnych sztuczek. Kwadratowym kołem ściśnięci do granic niepowtarzalności. Skłóceni z sobą jak... jak wiatru porykiwania nad drzewem wisielców. Oddajemy nie nasze w ręce tego, co jest, a wywrotowym kształtem lustra rozbiegani wzrokiem, nie mogąc nadążyć słowu, rozpychani na boki w niepamięć, rozrywamy częstokroć mocniej, co możemy dać. Niepotrzebne stopom podeszwy dla ziemi. Dłonią, co unieść nie mogą ponad to, co jest. Jest po to, by miało swą wartość. Gdy jutro, co bliższe niż wczoraj. Choroba schizofrenika. Skrzypnięcie deski w podłodze. Struny starego, jak świat, instrument. Cisza, nie słowa, flesz zakazany, taka umowa, szafot gotowy, prędzej do przodu, z krwią wytoczony kawałek trzonu, napięcie wzrasta pod melonikiem, jest niespodzianka skrywa na skrycie, skrobane strofy na starych murach, pejt trzaska ostro przy każdym bucie. Pląta się wszystko z wszystkim na zmianę. Kufry jak babel poukładane. Tancerki tylko jak winne rośle. Słodycz gromadzą, aż się rozpryśnie. Światło, muzyka, Maćku była. Na busku baba różaniec trzyma. Tempo nie zwalnia, nie ma powodu. Szpicel też człowiek, jak nie ma w domu, to poza domem. Na busku baba okiem zmęczonym kontrolę trzyma nad poligonem. Oddech. Na końcu splamionej ściany, litania imion, strzał już oddany. Śmiech tu się trzyma z płaczem pod rękę, zwłoki na stole, mistrz dostał w nerkę. Nie ma nikogo, kto chciałby współczuć. 60 groszy, chustka na sznurku, wszystko się dzieje, to co się dzieje. Świat zwariował. Za dnia ciemnieje. Niebo strawiło ostatnie słońce. W horyzoncie kilka pasteli, jakby na prędce, ażeby zdążyć. Nie dać się złapać w sieć byle cieni, a cienie tańczą tańcem szaleńca. Twarze schowane, niby tak z żartu. Oczy szeroko mocnym zygzakiem szukają blisko podobnych znaków. Sobie podobnych w sercu źrenicy. W palcach moneta ukuła blaskiem tych, co o niczym innym nie myślą. Jak tylko o tym, żeby się stał. Co ma zabłysnąć? Niechaj zabłyśnie. Co ma się w popiół zmienić? Niech będzie. Karta rzucona nie po raz pierwszy.
zgięta na rogu. Sprawdzam. Mam prawo. Zawsze i wszędzie. Podnoszę z kolan zmęczone ciało.